12 nqe lus ntawm tus neeg uas nyob haum zej haum zos. 10 nqe lus ntawm tus neeg uas nyob haum zej haum zos. Hnub no yog koj yog ib tug tib neeg kws koj pheej nyob tsis haum zej tsis haum zos, koj pheej muaj yeeb ncuab tas li, lossis koj nyob lub zos no koj hais tias tsis zoo, koj khiav mus rau lub zos pem los pheej tsis zoo thiab. Koj hais tias yim neeg no nyob tsis haum koj, koj ho mus nyob npuas yim tom no los zoo nkaus tsis haum koj, yim puag nram qab zos los tsis haum koj, yim puag pem hauv zos los tsis haum koj, es leej twg los pheej coj tsis haum koj li, mas koj yuav tsum to taub tias yog tim li cas. Lossis yus mus nyob es yus nyob ho tsis haum luag li, tus tod los hais tias yus nyob tsis haum luag, tus pem los hais tias yus nyob tsis haum. Hnub no koj los kawm 10 nqe lus ntawm no, ces koj yuav yog ib tug tib neeg kws nyob haum zej haum zos. Koj mus txog qhov twg los koj yuav nyob haum lub zos ntawd, thiab koj nyob npuas ze yim neeg twg los yim neeg twg yuav nyiam koj. Peb los mus kawm 10 nqe lus. Nqe ib, koj yuav tsum ua tau lub siab ntev. Nqe ib, koj yuav tsum xyaum ua neeg lub muaj siab ntev. Nqe ob, koj yuav tsum muaj kev pab lwm tus. Nqe peb, koj yuav tsum tsis txhob xyaum ua neeg muaj kev ntxub. Yog peb xyaum ua neeg muaj kev ntxub lwm tus, ces peb ntxub luag, ces luag cia li ntxub peb thiab. Ces zoo nkaus li yus ua neej pheej tsis kaj siab, ces pheej muaj txoj kev nyob tsis haum. Nqe thib plaub, koj yuav tsum tsis txhob xyaum ua neeg muab hlob. Kev ua neeg muab hlob yog ib tug cwj pwm kws coj tsis haum rau tej neeg laus, tej neeg muaj meej mom lossis meej mom qem dua yus los ib yam. Koj tsis txhob ua neeg muab hlob, pom tus twg koj zoo siab hu luag ntxhi tus ntawd. Tus tsim nyog koj hu txiv ntxawm koj hu kiag, tus tsim nyog koj hu niam ntxawm koj hu kiag. Koj tso tsheb ntsib tog kev los koj hais nyob zoo rau tus ntawd, ces koj tsis txhob xyaum ua neeg muab hlob. Nqe thib rau, nqe thib tsib, koj tsis txhob xyaum ua neeg khav theeb lossis khav txiv. Tej yam kws koj twb tsis muaj los koj khav. Yog peb xyaum ua neeg khav theeb tua mom, ces peb yuav nyob tsis haum rau yim neeg kws nyob npuas ntawd, lossis lub zej lub zos kws yus nyob ntawd los peb yuav nyob tsis tau haum nws thiab. Nqe thib rau, koj yuav tsum ua neeg muaj lub siab dawb siab zoo. Kev ua neeg muaj siab dawb siab zoo yog muaj txoj kev uas pab lwm tus, hlub lwm tus, tsis xam nuj tsis xam nqe, ces koj yuav tsum xyaum ua neeg muaj lub siab dawb siab zoo. Es txawm luag hlub tsis tau koj los koj mem hlub luag. Qhov ntawd yog qhov kws tus cwj pwm zoo, tus qauv zoo rau koj coj los mus tsim tsa koj lub meej mom thiab koj tus ntsa yeej kom koj nyob tau haum zej haum zos. Nqe thib xya, koj yuav tsum tsis txhob nyiam kev phem kev qias. Peb ua tib neeg nyob leej twg los tsis nyiam qhov phem qhov qias, ces koj tsis txhob xeeb tsis txhob xyaum, ces koj yuav tau zam kom deb kom dav, ces txoj kev kub ntxhov ntawm koj thiaj tsis muaj teeb meem, koj thiaj nyob tau haum lub zej lub zos ntawd. Nqe thib yim, koj tsis txhob cim ntsoov lwm tus tej kev txhaum uas ua rau koj lawm rau nruab siab. Yog koj cim lwm tus kev txhaum uas lawv ua rau koj lawm rau nruab siab, ces koj lub siab yuav tsis kaj. Ces thaum ntawd koj yuav muaj ib lub siab kws tom qab koj yuav mus ua phem rau tus ntawd thiab. Yog li ntawd peb ua tib neeg nyob, yuav kom peb muaj lub siab loj siab dav, peb tsis txhob cim kev txhaum rau nruab siab. Qhov no tag ces peb tso tag mus, tag kis lub hnub tawm tshiab tuaj ces muaj qhov tshiab ntxiv lawm. Qhov no yog qhov kws zoo rau peb xyaum ua tib neeg nyob, kom peb coj tau haum zej haum zos, haum teb haum chaw. Nqe thib cuaj, koj yuav tsum tsis txhob npau taws sai. Peb ua neej nyob yog koj ib tug neeg npau taws sai, ces koj yuav nyob tsis haum lub zos ntawd, lossis yus nyob txog npua yim neeg twg los pheej tsis haum yim neeg ntawd, ces koj tsis txhob xyaum ua neeg npau taws sai. Yuav kom yog peb nrog luag txheem tau plaub txheem tau ntug, tu tau xaiv tu tau lus, yuav mus tau kev cai lij choj, mas peb yuav tau tswj peb lub siab kom ntev, es tsis txhob npau taws sai. Yog koj npau taws sai lawm, Thaum ntawd koj qhov teeb meem ntawd yuav rov qab los raug koj. Koj mus txheem ib rooj plaub rooj ntug, ib rooj xaiv rooj lus, ib rooj tshoob rooj kos, los koj yog tus neeg kws coj tus cwj pwm siab ceev, koj npau taws sai. Thaum ntawd qhov teeb meem ntawd koj yuav daws tsis tau. Thaum kawg koj tseem muab tua pob lawm thiab. Yuav tsum ua lub siab ntev nyiaj tiag, ua siab ntev pab luag, yuav tsum tau tswj yus tus kheej kom tus, yus thiaj li kov yeej qhov ntawd. Nqe thib 10 yog nqe xaus kiag, koj yuav tsum nyiaj tau txhua tsav yam kev sim siab. Ua ib tug tib neeg nyob yuav tsum nyiaj tau txhua tsav yam kev sim siab. Tsis txhob hais tias tej nyuag me me xwb los peb yuav ua cuag dab tsi. Yuav tsum nyiaj tau txhua tsav txhua yam ntawm yus lub neej, es yus lub neej thiaj li yuav kaj siab, yus thiaj nyob tau haum teb haum chaw, haum zej haum zos, haum koj lub cuab lub yig, thiab koj tus kheej thiaj muaj kev kaj siab. Hnub no kuv Zam Txhais Lis los coj peb hais txog 10 nqe lus uas ib tug tib neeg coj tau lawm yuav nyob haum zej haum zos. Li ntawd xwb, sawv daws nyob zoo, sib ntsib dua.